Shiga ni hpe hkam dan nga Wunpawng masha ni yawng ngwi pyaw hkam kaja nga mi ga law. Ya ten kaw na, 2024 ning July shata 13 ya shana lu la da shiga ni hpe, ngai Lang Yaw Ayung kawn tang madun sa wa na nngai. Namsai Yang mare masha ni gaw ya ten tinang buga mare de bai wa nga sai re majaw, galaw lu galaw sha ra sai rai tim, bawm hkyep angaw angam ni naw tsang ra ai majaw, bum yi hkauna ni hpe atsawm rai galaw sha lu ai lam n nga, dut dang nga ai re lam Namsai Yang mare masha ni tsun ai kaw n chye lu ai. Lai wa sai ten Namsai Yang mare makau grup yin hkan majan byin ai majaw, Myen hpyen gumshem dap ni kawn sanat kaba hkrum mara gap shadam bang nga ai re. Nbungli bawm wa jahkrat ai ten hkan na, bawm hkyep angaw angam ni hpe mung, mare kata hte mare makau grup yin hkan jasan jaseng ai lam gaw galaw nga ai rai tim, yawng n lu jasan shi ai re hpe chye lu ai. Mare masha ni gaw tinang dum nta makau grup yin wang ni hkan mai byin ai hku, simaw simai hkai sha rai na nga taw nga ai re lam, shi saw amun tang madun da ai. Gasat gala majan a majaw, Nmawk, Jahkan Dap, Myutit, Kunglaw, Namhpak Hka, Manje, Manyawt, Yihku Manghkang, Wa Wang na mare masha ni gaw nhkawng pa kaw hpyen koi yen du nga ai ni hpe, Sinpraw Ginwang Ginjaw, Lakawn Lanawn amu madu, Salang Kaba Myi Tung Tang Ji hte NGO uhpung uhpawng ni kawn July 13 ya shani sa du kawan ai lam nga sai re. Ya na zawn hpyen yen nnan ni hpe sa du kawan ai lam gaw, hpyen yen mung shawa ni a hkamja lam, ma ni a hpaji lam, malu masha karum ntum lam hte seng nna, sa du kawan let ra ai magam bungli ni hpe tsun jahpra sang lang dan ai lam ni galaw ai re hpe chye lu ai. Hpyen yen dabang kata gade yak hkak ai rai tim, machyi makaw nga wa ai aten, ni nawn ai tsi rung tsi jaw gawk de sa nhtawm, tsi tsi hkam la na lam hte, ja gumhpraw yak hkak ai rai tim, tinang kashu kasha ni, jawng n lung ai ma ni n nga hkra, lit nga ai salang ni hpe karum hpyi ai lam ni, mai galaw ai lam, Sinpraw Ginwang Ginjaw, Lakawn Lanawn amu madu, Salang Kaba Myi Tung Tang Ji tsun sang lang ai re. Ya bai du nga ai hpyen yen ni hpe Ginjaw hpyen yen Lakawn Lanawn hte Sinpraw Ginwang Ginjaw Lakawn Lanawn Komiti, NGO uhpung uhpawng ni ta gindun let, ra ai arung arai malu masha ni hpe karum sa wa na masing mung nga ai re hpe mung chye lu ai. Nhkawng pa hpyen yen dabang kaw du wa ai hpyen yen htinggaw 276, hpyen yen mung shawa marai 900 jan nga ai rai nna, mai byin ai hku jinghku jingyu ni a nta hkan htinggaw 203 jawm shingbyi nga ai re lam, shi sawk Mai Ja Yang Salum shiga jaw da ai. Shiga ni hpe hkam dan nga ai Wunpawng masha ni yawng ngwi pyaw hkam kaja nga mi ga law.